That's it, bro. Yeah. Yeah. This shit right here. Hyperactive. Cool Mac, yeah. I got a new girl, her name is Mary Jane. She takes me to heights you can't reach on no plane. See, her and any other girl I've known ain't quite the same. I don't know what it is, she just affects something in my brain. Oh, Mary Jane. Mary Jane. Moje ime je Evan, sad smo trenutno u Kraljevu, krenuli smo u KG. Bitch! In a bright green dress and she sits close, says, why'd you look such a mess? I told her how I hate this town and how I'm stressed. She said it's probably the city, yeah. I'm a homegrown country girl, it ain't as shitty there. I looked up, she had a nice face and pretty hair. No fake makeup, just naturally sitting. Sakri YouTube. Što? Znam da repaš YouTube. Ajmo svi ruke na plafon, klimaj glavom, pokaži poštovanje jer isto dajem stalno. Dok slušaš ovaj zvuk pod nogama je hlad kao opasno zao. Zvuči ti se tresu fatalno, jer nigde nisam zastao. Muziki sam odavno, to mi je postalo dosadno. A ja klimam glavom, nikad nema muzike, pusti je živi u meni, nikada ne umire. Ako osjećaš ovaj ritam kao ja, zakuvaju zlovu stranje, skači kao bolestan. Poštovanje za 4 elementa, na traci slušaš malo rednog delikventa. Što noću šeta, što ne zgrade dok ne vidi rotacijona svetla. Gdje god da stane i što više da vam kaže stvarno ne znam. Znači ekipa ruki gore, skačemo svi na 3, 2, 1, skači! Ne vidi da je soči, ovako. Znaš šta? Jač. Janko su trpala u kadar sreća, tako da nikad njemu nije bio. I potrebno je samo da pobegnemo od drugih metari, bez svih da pružimo ovdje sve sa sebe učim. Bolja želja to me tera, ne znam još koliko treba. Pored svega prema ovom ljubav čuvat to me tera. Postiče da lako ne odustanem, kada padnem podigne od gužve do cilja bežim, baby. Srbija, mala, ali puna ljudi, hvala čudi, daj duge pasi, ludi, sve to te zastupija, hoću bolje, hoću više, pa dalje ide svaki dan, pišem i ka tom cilju, stižem, hoću brava, repuje, taj brava, broj, stepuje, možda predjerujem, ali u sebe verujem, hoću preko grane, ovo vreme da stane, ovdje nema ništa, brate, nema plate, u kasne sate razmišljam na tu temu, gdje će sutra šta i kako, brate, nije lako, ću nekako, otići ću tamo dalje, gdje je šato bolje, bez pozdraju snove, gdje se pravi više love, gdje te svako zove, gdje mogu da živim i da se lepom divim, snježit ću kad tome, trudit ću se ko i uvek, imat ću volju i želju, brate, za uvek. Kada pitaš šta je sve porad, misli baš dobro vidiš da se sluša samo neko autotune govno. A šta je sa stara škola, novom školom, pravi repo, stara škola, ali gdje je opet nova ljubav prema ovom čuvam, pa i srce radi kura, stvara stvari koje volim, pa kad uzme majko, ali toga zakon volim. Bravo. What if I never make it? What if I'm never famous? What if I'm broke and my whole life been a joke? What if nothing ever happened? What if I gotta stop rapping? What if this is it? What if I
I never get the chance, tell the world what I gotta say. And when I die, all I do is just ride away. I try and talk about my life in every song, so you have a little something to remember when I'm gone. I tell it like it is, I ain't pretending that I'm on, but I tell you that I'm working and I'm getting very strong. It won't be long till you hear me on the radio, but in my head I got ways to go. Jelo jedno. Ja pokazujem kamere šta ti uzimaš, majko ti je. Bravo, pustit ćemo. Trvljamo. Evo nas u pustinji nekoj. Idemo u KG-a Medo me ne snima. Zato je debilčina. Na nekoj pustinji smo, brate. Na bus smo jedno stigli, a neka situacija. Ne može da ide. Drči, brate, kako hoćeš. Čudimo. Ne vidite od maja roste kući, nije to nas ispati. Izdavlje leka. Nas